nunas sétra pasti ke griya. Griya. Griya satmaka, sumber air kehidupan sih gitu. Griya. Maraga Siwa, Siwa tangkal raosanga, Siwa malinggih di griya. Tangkal ada sastra maosang. Ada di sastra, eh? Yan Sang Brahmana tutug uripnya aning lidah, yan Sang Sinatya tutug uripnya aning senjata. Wih, basa wayah tuh. Menak suung banyak ada nama balik. Yén di griya ada nak lingsir tuh, apa cuntakan cocok anune sekalane uli di raos. Itu masih pendekar Itu sastra. Sastra ulian pendekar, ulian di senjata sih gitu. Yo pas liu nutur di griya, men. Nah, di griya kopah inan tutur, tawang. Tutur ada di griya, sastra makejang di griya. Iya, kaki nutur di griya, satmaka yéh ulung di pasih. Yéh ulung di pasih. Sing ada artiné. Wih, ulung, ulung gitu lah, ulung mewah. Ulung mewah, tawang ki. Tangkal yén ba malinggih, tawang ki. Yén ba malinggih. Yén ba malinggih, ba madiksa, ditu magelar sulinggih. Sulinggih? Ida sang maraga sulinggih, Ida sugra nicang Ida maraga padanda. Ida maraga padanda. Padanda, danda ngaraning tungked. Danda ngaraning tungked. Ditu Ida sang maraga sulinggih pacang nuntun umaté makejang. Danda, danda artiné tungked, tungked artiné nuntun umaté makejang ada di Bali sih. Oh, apa bin ni ibu ni ada tawang ki? Ibu, kenyem ni. Nu madu, ada bangkiangné ceking jit ninging. Bokné maribonding misi gading-gading di tengahné ba pasti. Ba pasti. Ba pasti. Kebing-kebing. Nah, juga tuh. Oh, yang udah bagus nih. Saru ada kayak kada bagus aja nih kan. Baru. Brahman, Brahman tuh Tuhan. Brahman tuh Tuhan. Sangkan ba maraga Brahmana pinaka Widi Sekala. Oh, oke. Oh, Brahmana, ada Brahmana, Brahman, Tuhan, itu sama Dwi Jati kan mau dadi Widi Sekala. Yo, sangkala Brahman sastra wae maosang. Atman Brahman Saikyam Sarwa Kalu Idam Brahman. Bébén bahasa wayah nih. Mesti griya. Oh, Brahman. Di griya bagian gitu-gitu. Kayak, kayak, kayak. Tadi jam kemana berarti? Tak pakai rondas malu. Eh, pada wangi. Takut mau rantai gigi dulu. Sing. Iya, toh. Sing misi rantai. Masa rantai gigi? Misi pagar. Pagar berduri. Tawang artinya misi pagar gigi itu. Sing nawang. Setianya kepada suami, kepada tunangan. Iya, iya. Jangankan kepada tunangan, kepada suami, giginya aja juga sudah dijaga. Makanya setia gitu. Yén onyang jago, anu ini mah jago, men. Nah, di gigi malu. Sangkal ada semeton-semeton di bajul nu tawang kan. Uli bajul ni. Wih, sangkal ada nak mau baju selem. Yén ada nak mau baju selem. Kalem, udah suruh kalem, kalem. Bah, kurangnya cuma kalau mau baju selem, orang Asem gitu. Man? Yén ada jalan jadi semeton, onyang baju putih. Onyang baju putih. Soal ke dewa-dewa nih, pada saya nanti ke Rio, bayar. Artinya jadi kan ngetren tuh. Ngetren. Mau pakaian putih, mau baju putih, mau cat putih, mau cat poleng. Cat poleng itu lagi. Enggak dong. Mengenai masih. Kok biasa artinya motor yang menarik. Tangkil kamu nunas pewisik. Pewisik. Oh, bagian di gitu-gitu kan. Nah, surat putih, bawa misi kenitri. Wah, sayang bel apa ini dong? Enggak dong. Umur buah suaha, kata gitar warnanya, warga dewasa di mana? Keliling, keliling, gitu kan? Halo, mungkin nu di pengaluan ini, jadi operasi pekat, lang tangkap aja nih. Operasi pekat. Nama di pekat? Pekat. Pekat penyakit masyarakat. Bagian judi. Judi. Selingkuh. Jadi diberantas. Kan kan hobi tuh. Jangan pun dikenang malu mayatnya. Yang jani kan liu. Liu nak lah pipis. Kéwala demen mayatnya cara di griya kéné bedik. Bedik. Oh. Yang pes yang gaji kan beliau juta-jutaan. Juta-jutaan. Oh, ben sertifikasi itu. Cundaka, kéwala mayadnya kéné ané gedé. Sangkal konsép raga di Hindu, simbol raga di Hindu swastika madasar ban tampak dara. Swastika tampak dara ada artiné. Vertikal dan horizontal harus seimbang. Yén kéné dong griya, mrajané pasti baru. Kan liu umahné matingkat telu. Kéwala Betara Guruné tujuh. Rumah cang komplit Betara Guru cang, eh. Begitu? Meli cang anu to, apa, anu, lawané di Aji Mil to. Lawané Aji Mil. Ada mil to. Ada kena cie jam Mil pang sing. Pang keren. Apa di? Apa ada? Murdo. Apa murdo? Murdo ada Aji Mil. Murdo ada apa? Ada Aji Mil to. Misi dah dor, dokter misi murdo. Oke, itu bilang 6 bulan, Betara Guru cang pindah kos. Adi gitu? Bilang 6 bulan, bos, seksong, begini, mulai tukang, gitu. Oh, pakaian putih-putih tu udang tu saja pada tu. Anu, brongos nangkul. Mesti jakeni, mesti ke griya. Ni udang kori sa, jero mangkuk tu sing brongos nangkul. Nah, ada artinya. Manut kadiling sastra, sangkul putih kelawaning Kusuma Dewa, udang tu madan agelung sangka. Wih. Agelung sangka. Saatnya ni dori pinaka simbol Garuda Mungkur utawi simbol Cakra Buana. Muncuknya ni dibuka pinaka simbol Agnya Cakra. Begitu lah. Anu yang kita udah kira-kira mangku, ada artinya mangku. Jero mangku. Mangku. Ada artinya di Bali, jadi cicing majalan ada artinya. Ada ni asal ni. Yang jero mangku, jero. Yang majalan ngajak cicing. Coba simbol lo. Apa di griya ada peji? Peji. Oh, yang bahasa keren kan palang merah. Yang di Bali dulu bidan peji. Peji ada nih. Peji. Yang di apa kan gua peji? Nawang ji. Yang gitu. Sangkal di griya mesti peji. Sangkal peji. Apa arti peji? Peji. Sangkal bidan menurut sastra Barong Suari ada adané simbol Panca Waraksa. Atau Panca Waraksa. Lima tumbuhan yang ada di sorga. Wih, besar. Tugas Déwa Tara Kresna sareng Déwi Radha berbulan madu kemu ke swargan. Wih. Jo bebakti Ida ke Bali. Apa? Lima tumbuhan. Lima tumbuhan. Satu. Peji. Peji. Uduh. Uduh. Ancak. Ancak. Bingin. Bingin. Biu lalung. Biu lalung. Do malinggih di surya. Do malinggih di surya. Ancak. Ancak pinaka simbol taru bodi. Bodi ngaranin budi, budi ngaranin idep, idep ngaranin keneh. Ancak, peji. Peji, peji ngaranin puja. Iraga idup mai ka mercapada. Apané keng dadi wangu tamu juga ya. Ninitan mangkana tumulung akena awaknya saking samsara. Maka sedana sidaning suba karma. Peji ngaranin puja. Peji ngaranin puja. Maka di griya bilang sembah mamuja. Mamuja, anu, Nyurya Swana. Nyurya Swana. Ada artiné. Ada. Nyurya Swana. Penghormatan kepada Dewa Surya, pinaka saksin jagat. Ngaturang parama suksma, prasida jagaté selamat cara jani. Tepuk tangan. Tenang tepuk tangan. Yang kan dengan tepuk tangan dan yang meriah, karya. Karya kan simbolnya salah satu unsurnya pemeriah. Artinya satu meriah, dua artinya. Sangkal seranan mayadnya ada wangsi. Apa tuh? Patram puspam palam toyam. Patram palam puspam toyam. Artinya patram, dondon. Dondonan milu mayadnya. Oh. Toyam. Toyam, toyo. Iya, iya, toyo, gitu. Sangkal malu agama Hindu, setonen mana agama Hindu, keadanin agama tirta. Kirang ikang yadnya Sang Hyang Déwa Puja pinaka pangenepnya, kirang Sang Hyang Déwa Puja, tirta juga pinaka pangenepnya. Oh, sangkal sedori patut maketis saja tirta. Mungkin kebenah banget di sini itu. Mungkin ada satu tirta sedori sih itu. Tirta. Asal penunas tirta berarti suud. Suud, ya. Yang ibu ini mau pedang yang nunas tirta, trit, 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 itu suud. Itu ada ini terakhir. Ada anu namanya, apa adanya, klimaks. Klimaks. Sekarang penunas tirta suud Bali. Oh, ini, Bang. Tapi yang dini kan onyang pakaian putih-putih. Putih-putih. Mangku. Putih. Asal bu putih pasti dedek mangku. Yang cuma cang di Gianyar nih. Modern kayak kotak itu bagus aja begitu ya. Sing wani mukir nih, wani gitu. Ampun niku beli yang wastra nih. Yén biasané jumah di Tampaksiring. Anyuun tuh. Anyuun, jani kanggo. Bekéné ngeringking tuh saji. Apa ya tawang sing tawang lén. Di jumah ngalih mangku kéweh. Suka. Bah, anak sastra maning kéweh. Ada atur-aturan. Eh, yén nak perot sing dadi anggon mangku. Cuntaka. Cuntaka céda angga. Céda angga. Yén amat tawang ci, yén nak lengar sing dadi anggon mangku. Lain. Orang nak lengar sing dadi anggon mangku. Ini ané keseler jumah tuh nak lengar tuh. Yén jumah cang jumah di Tampaksiring sing dadi. Yén lengar. Yén nak lengar anggon mangku. Sing nyak kerauhan jero mangku, wiréh Ida Betara sing ngidang malinggih belig. Ada sastra, ada kita bilang sing ngidang malinggih. Bén yén nak magigi palsu. Ah, magigi palsu, coba. Kalau ada cari pengaji sing dadi mangku. Sing dadi mangku. Yén gigi palsu. Magigi palsu, men pas dong ngarga. Betul. Om anugraham anuaram dewa data nugraham. Iya, arcanam sarwa pujanam. Bluk, ulung gigin mangku di sangku. Yén to tunas pas jero mangku nganggon basé, sing barak banyun cokor. To tunas nunas dakin gigin jero mangku. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Patuh cara kena ngalih kurenan. Iya, ada, oh. Ngalih kurenan ada kriteriané masih. Yén ngalih kurenan cang orang kriteria. Nang di griya unduk ini. Ada dewasa dah, Bang, ya. Oh, ini ada nak lekad sukra manis. Yén nak lekad sukra manis. Asalnya manis-manis. Mana cang mah? Sukra manis lekad. Sukra manis I Wayan tuh. I Wayan sukra manis lekad. Wih, bilang sembangan bawa kan udah 17 tahun umurnya nih. Ah, ibi nak mau rebonding aja. Oh, manis masih itu. Ibuan, bokné mau kéné mau kedip-kedip tuh aja mulih manis masih. Manis. Ada limo aja kéwék. Dong bapané kijap, kijap enak aja nang besik kepada. Dong bapané sih nanya. Oh, kok sih nanya ke bapané, ke mana? Nah, ini nunas di griya sih ada penyeruan. Sakali ning, yén ngalih céwék hati-hati. Yén ada nak lo, bokné lantang, masipak dua, layahné nyelep, do yén ngalih to. Yén ada nak lo, bokné pirang, dadua, masipak dua, layahné nyelep, do alih to. Adi sing dadi mé. To orang lo ningkang ada. Orang lo ningkang. Oh. Yén to juang. Anu moni mati malu lo. Yén ada nak lo kan. Pesarang sret, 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 pejalan turun bedong to. Yén ada nak lo pejalané sret, sret, ngoros batis. Dak leh to. Sing dadi. Boros to. Adi itu. Liu lah sandal. Liu lah. Nggak ada enak apa. Nah, kali nak ane lolong ane alih sih to. Iya, ane alih. Ane sujénan di Selagem pan. Iya, nak lo sujénan di Selagem pan. Oh, pasti nak lo to. Yén sing gitu. Bencong. Oh, coba nih kene lo mau payas. Konen. Dayu tapi Putu, eh? Asa kenal ya, eh? Nah. Putu, eh? Dayu. Dayu, Dayu Putu. Ini, ya, jangan yang ini sing kenal. Sing kenal. Ajak biang. Dayu biang, mana kenal? Oh. Adi gedé, Ci. Kenal, Sa. Di FB kan? Kenal. Oh. Wih. Ini udah di dalam ya. Sing udah. Oke. Nah, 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 nah. Dia mati. Oh, bungut. Bungut, bungut. Ada yang ada ke pipen sing isi gigi, isi pipen sing nyawang. Ini mari saya cari dedari. Dari kenyamnya doang, Ci, men? Iya dong. Ih, nemu madu. Iya, ini bakat papak kesilap nguli bedes. Ayo, ini kenyamnya nemu madu. Kamu sing ajak beli-beli dak dua nih, Mas. Ini kamu. Level cange. Masa sing level jak nih kene-kene. Itu aja kan tuh. Balita tuh. Eh, balita. Tuh. Adi balita orang Cina. Bayi di atas 50 tahun. Salah. antena, aduh, becik. Tapi kencang. Ya, kencang antena tuh, kan. Sing antena ini kencang. Kenapa? Wéh. Ya, yén begitu request tuh yang anu joget itu pisan. Ampun, kena itu guru itu nih. Ang yang penyegar mana nih? Jadi joget, men. Joget gunung, joget kayu. Joget bom, joget kayu. Nanti saya pakai pun, oke, ini ada di sini. Angkat bungut sing nancap di bahu. Karuan bungut lantang masih nyak ning kancuk. Ayo, tiang nak berdina repot ya. Ada repot? Yé, ngayah ngigel pang maan, bersih-bersih pang maan, yang srek. Srek. Ngayah nyapu ambil ni mai. Ah, pilih, boleh ada nih, boleh ada karena rajin di griya ngayah, ikan ada kena bensin nih. Iya, udah nih kalau antena. Pilih kantong kiri apa kantong kanan? Kantong kiri. Kantong kiri. Nggak mau yang kanan? Jadi, mau yang kiri? Nggak mau yang di dalam? Sepedil. Nah. Dil. Yang di kidil. Yang di kidil. Nggak mau yang di kanan? Yang di kidil. Jangan-jangan mobil. Ya, tak bisa tidur, tak bisa tidur, tak bisa tidur. Pilih kantong yang di kiri. Yang di mana? Kanan apa kiri? Kanan? Dah, mau yang di kiri? Dil? Dil. Kalau begitu kita lihat ada yang di kiri. Tiga, bawa darah paling. Tiga, dua, satu. Apaan tuh, Yud? Jangan-jangan mobil. Iya, satu, dua, tiga. Iya. Sumping. Kalau usah. Ada mobil terus. Yang di kiri. Tiga. Tiga, dua, satu. Apa? Amplop nih, Gus. Bisa menginap satu hari satu malam. Di jauh. Hah? Di jauh inap. Di Jabat Raja Pati. Si balon tuh. Tadi malu dong, baca, baca, baca. Dia lagi malu, Norin, ngatin ya, Mel. Baca, baca, kan sudah, Gus. Baca, baca, bisa baca. Song mimi. Song mimi. Hah? Ya, apa song mimi? Oh, song mimi. Berarti mimi. Ngilig motor di bisa aja ngilig motor. Di arep tiang dungki, dungki cenik ngilig motor. Aduh, aku tuh. Motor terbani. Ini lagu, ini lagu. Di arep tiang. Di arep tiangé dungki, dungki cenik, misi béka pitik, ada bali kandis, malah pipis sana, malah pipis sana, satu tiga menang. Susuk, susuk, susuk. Ada susuk. Susuk begini, susuk begini. Sing dadi, menyama jadwal, dong jadwal. Dong 10-10. Ini banyak kerja sih, mesti kerja sini. Besok nih, nah. Bang 5 kali. Sing dadi didian. Oh, 10. Malik. Bagi ini bagi rata, kéwanten tuh. Ongkos nukar nih. Ibu. Medek lah, mau dikit. Ngelah mémé dikit. Mémé lu berapa? Oh. Pas lu ada yuk mémé no. Ya, terima kasih. Terima kasih. Ini ada nih. Uya Widarta. Oh, Widarta. Ih, Widarta. Uya Widarta di Karangasem. Percetakan di Batu, Widarta ada. Itu Sidarta. Ini ada nih. Donald. Kadek. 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 Kadek Rizky, yo kan, woi, lu ngadan. Nih, sing ngeling. Rauhan. Nih, Betara nedun nih. Ija ada Betara nedun nih. Sifat Sang Hyang Widi, nirkaram, nirrupam, nirpadam. Wih, sifat itu. Karena mau maraga acintya, mau maraga suksema. Sing ada rauh. Sing ada, bin dadi Betara, bin dadi demo. Nah, udah, Pak. Nah, Bang, rauh gitu. Rauh cara mana, serius? Suba tawang letuné galah-galah. Lokasari madana bawa-bawa. Letu jani bungutné kuyuk-kuyuk. Sajarana bungutné kuyuk. Nanging beli dini semua sayaga. Karena keping sasaran letuné jero. Tiang kesanta bareng jak beli. Dampingin pang sing maejohan. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mi. Aduh, balik kal dadi dangap-dangapné. Kéngkén, kéngkén dangap-dangapné, Beli? Kecom nyelekep di bang yang adi. Op, nén dangap-dangap apa makecom? Mungkang baru makecom. Tunggal noleh jit. Jadi jangan satu ini. Pasti kok gila konsentrasi itu. Jangan ini. Ini. Wih, ini saya makan. Tapi sayangnya, Lén, motornya sih nggak bisa ngomong motor. Bareng di Isuzu nih. Iya, hobi. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mi. Oh, punyan cempaka ané mi. Beli kerta di tukang sensorné. Wah. Tukang sensor. Jemakan sensor lagut hidup, Pak. Ngoweng, ngoweng, ngoweng. Nih, nih, sensor, sensor. Yén tiang dadi sundé setrongé. Adi musuh anyang-anyang ini, ya. Di temek magarang aja keponak. Bang. Beli yang kena-kena. Dung di jalan. Manis salak Baliné. Di sebetan. Mari nepuk punyan salak.